Mon masalah pangkat, nèka la bâgiyân dâri Allah. "Nahnu qasamna bainakum ma'isyatakum fil hayatid dunya." Dan kadang, kaulâ bân sampèyan nèka sampè' mangkèn dhâddhi nga' napa mangkèn, Pak Camat jadi camat, Pak Kapolsek jadi Kapolsek, Danramil jadi Danramil. Nèka para rabu kadang-kadang tidak sesuai dengan keinginan, tahu-tahu jadi ini. Betul? Kaulâ nèka asli bânnè penceramah. Kaulâ asal nèka tokang pècet. Èngghi, yâ. Abdhi nèka ènto asal tokang pècet. Mas Mansur ka'dissa' sè tokang pècet, ghuru ajhâr ka kaulâ. Èsto. Ajhâr ka kaulâ. Dhâddhi tamoy rè-bân arè compo' panèka entara tamba bânnè entara ngajhi. Parèng seppo binè kaulâ hadir ka Madhurâ, pas parappa'na ajemmor sassa'an dhin kompoyya, nèka dhinanan kaulâ, na. Jemmor sassa'an, pas bânnya' tamoy. Pas beliau ka'dinto adhâbu, dhâbuna sanèka, "Arowa apa, rowa? Ma' bânnya' tamoy." "Bhunten, kèng tamoy." "Enjâ' apa, rowa?" "Èngghi orèng atambâ'â." Pas adhâbu beliau, "Engko' ta' bhunga bâ'na mon dhâddhi dhukon. Morok bhâi, dinah makè ta' ollè apa, morok bhâi." La ghânèka pas ta' mandhi. Èpècet jân sara. Mon asal kaulâ feeling tèngghi, ètegghu' sanèka bi' kaulâ, ètemmo jâ' panyakèt napa. Wa' ghi' saktè. Akhèrra, wah, ummi adhâbu nga' ghânèka, "Ya adâ', Pak. Soro' morok bhâi, ko' bhunga'an morok." La nèka, Pak. Pas kaka' nèka mangkèn pas enga' kassa', "Ghuru, dâri kaulâ kassa'." Makè tanya'aghi, yâ. Èngghi. Kaulâ mangkèn sè morok, sanèka lho, bagi tugas. Bagi tugas. Kaulâ nèka asal ta' tao apidato, asli ta' tao apidato. Ta' onèng apidato sakalè. Kaulâ sè pas èsoro apidato ghârâ-ghârâ è kassa' bâdâ orèng anyama Parman, tokang las, nèka para rabu nangghâ' molodhân adâ' penceramana. Pas ngoca' sanèka, "Torè sampèyan jâ-ngajâ acarama." "Apa, napa sè ècarama'aghi kaulâ?" "Torè ponè, kowa." Lah nèko kaulâ acarama. Acarama, akhèr acarama, dan kaulâ pas èpangghi pada waktu itu anggota DPRD Kabupaten Pamekasan dari Partai P3, asmana Ki Hasbullah Fadholi. Lah nèka pas adhâbu, "Aro sapa sè acarama, ro?" "Mantona Rahmat Munir, kowa." "Ah, engko' andi' pangajiân ta' nemmo penceramah." Pokokna ta' nemmo kabbhi ghânèka. Dhâddhi kaulâ sè paceramah ollè ta' nemmo penceramah. Jadi tampil di panggung pertama kali menjadi public speaker, ghânèka kaulâ. Iyâ, public speaking kan èlmona, public speaker sabân ta'. Ah. Engko' èco-koco mana. Public speaking kan èlmona, cara berbicara di hadapan orang, ro nyamana èlmo public speaking. Orèng speaker. Wes. Kaulâ nèka pas abhânta nèng adâ'na orèng. Alhamdulillah, kaulâ sè acarama partama, dâ' rèng ngambâ' sakalè. Èpatoju' è bâbâ. Jhâ' dâ' sè tao jhâ' kaulâ penceramah. Akhirnya saya dipanggil, kemudian saya berceramah, setelah itu saya turun, bânnya' orèng minta nomor HP. Akhirnya menjadi penceramah sampai saat ini. Barokana ta' nemmo penceramah. Istilah dân kaulâ mangkèn tersesat dalam jalan yang benar. Wes. Pon.